Jotono nuk ngisi bagi baile tami bagi Baba noro matai pokro pau lain kai mani Purukna kenapa nih ki ekmas rokak Mas Rok ini protom kai mani tahu kono lain ini untuk sama kita kono masuk pokro ya sana naik ke baba nih kakak kena nunggu kono rumah kau bisa hah 코드로 운도 먹을 가야 키는 누구 내 코드로 해 코드 진이 코드 하기는 누구 바바니 코드 하겠다 바바니 이제 가야 동안이 semangat bang 생각이 너무 너무 나이 그만이 소소한 또 자기 양게 그렇게 살이 nang tam nik na mane shengkeri kunang ro foxi kunang ro khani jat kana 이ndo 보라로 코피 하나만 있다 유튜브 라이크 pro 사랑이 막 사바 코드 막또 그 생각이 너무 이상해 아니 살아게 안게 보는 이제 너무 많이 돼 발만이다 buda nuk nang le 따로 안게 신나신 나이야고 Soki na yako 다 kahang ka na nya ito 딱히 가가 라이라이다 lebo hay ma tong 안게 mane tam ne yang klub na pi 바바 히나 안게 볼도 사고 있는 그런 발만이다 아니 바바 이렇게 시작이 우리 보실가 서로 뒤져봐야 foxi sini ani pasnya bahasa ani tada masa gitu kesong kaya ani surat di sama dia awa ba kina lu grok sai sai ko ma si buku ko ma di bicho ma dia no ko pa ko di pepla na ni pemini si sai kamera jango ba update no no ko ko mai ngaro sai na ni je manai bai buku ko ma di ko aw sing oba kino la arti ko bagi baca pitra kami jadi buku tongkat di bicho ma dia baba ko ya no man mantli no kuma bagi no ko sekarang ko hal je ma be ko bagi ti nai to mero no no update mas hai sai phayoro kayu kalau fokus itu lebih baik. Pepla ma bai tabu je nuk tong mani kusut
toru jatong na ke jik aseng aseng ang pa ese kenu tai tor glak tor nai de to ya de bonam ang ko sigra liya ta ko loro ko to ya lo jatong nai sak sigra liang tong ko ta ta se kotor ma ke nukjak di nai nungsi ang sapa baba le tu ta se kotor ma ke nukjak di ni sadita mane aus chikun sasa bo tamorok san bono ang ba ani no mo ka hakran ke tong lo li ni sai ta ta ba te biara si ta ta sa ta ba ba su sa aus mo ba kilo bila artiklo ba kilo chak pitra kami je chini konda di chamatia baba korea no man manglik no punung nan bagai narok ni biskango hanya he chung ma phayo kan over news ni bisingti nai tong nai rok no norok no hanya he update knuk nani tini ni salni no tini omsik tong thotok sini lukorok gobang ma sai phai oro jotono puja khai pai bayo jotono nukung ni bagai jotono hamri san pai bayo oba hanya boba hai engkha lukorok busuk joroti phai geseng bini khuktui khana layena buku gongga devi jamatini